Sea, fáilte thar n-ais go dtí Páirc an Chrócaigh agus sinn ag seansáil spóirt anois. Iománaíocht a bheidh againn, cluiche ceannais an Chrócaigh 2023 agus Coláiste na Toirbhirte ó Bhaile Átha an Rí sa nGaillimh ag tabhairt aghaidh ar Choláiste Chiaráin ó Chill Chainnigh agus an lucht leanta ón dá thaobh bailithe isteach. Tá siad glórmhar, tá siad ag súil go mór leis an gcoimhlint agus sinne freisin ins an chraobh anso tráthnóna. Tá an dá fhoireann is fearr sa tír againn. Bhí buanna maith acu sna cluichí leathcheannais agus deis againn más ea súil a chaitheamh chun cinn ar na foirne a bheidh ag dul chun páirce agus tosnóimid chéad uair le Coláiste na Toirbhirte ó Bhaile Átha an Rí ins an Ghaillimh. Darragh Walsh, a thosnóidh sa chúl dóibh anso tráthnóna agus tá ceathrar ó Dhroichead a' Chláirín i measc na gcosantóirí acu le Aaron Shannon agus Darragh Counihan, Michael Fallon agus Seán Murphy. Sé Tiarnán Leen an captaen ag uimhir 9 agus Matthew Tarpey ag tosnú leis i lár páirce agus ó thaobh scórála tá an líne leath sách láidir le Gearóid Fahy, Darragh McCartan agus Odhrán Burke agus an fear contúirteach an scórálaí is mó atá acu i mbliana, sin é uimhir 13 Aaron Niland. Foireann láidir freisin roghnaithe ag Coláiste Chiaráin as Cill Chainnigh agus ag an mbainisteoir acu siúd Brian Dowling agus taithí acu siúd b'fhéidir a bheith anso i bPáirc an Chrócaigh níos mó ná a gcéilí comhraic. Stephen Minogue a thosnóidh dóibh sa chúl agus líne lánchúil láidir os a chomhair le Cillian Corcoran, Bill Hughes agus Timmy Kelly. Tom McPhillips, Jeff Neary agus Pádraig Nady a thosnóidh dóibh ins an líne leathchúil agus tá an bheirt lár páirce cumasach, Aaron McEvoy agus comhchaptaen na foirne Killian Doyle. Andrew Ireland Wall, Harry Shine an comhchaptaen eile agus Rory Glynn a thosnóidh ins an líne leath-thosach agus an líne lántosach tá siad contúirteach, tá siad tar éis a bheith ar fheabhas go dtí seo sna cluichí agus beidh súil orthu tráthnóna, Ben Whitty, Ted Dunne agus Donagh Murphy. An t-aon amháin nach bhfuil ó Chill Chainnigh ag tosnú sa 15 tosaigh anso tráthnóna. Sea, táimid beagnach ullamh anso, na himreoirí ar fad amuigh ar an bpáirc agus an réiteoir, is ea fear Luimnigh, Johnny Murphy. An slua ag seasamh don amhrán náisiúnta ar Lá 'le Pádraig. Sea, an atmaisféar ar fad anseo i bPáirc an Chrócaigh, cluiche ceannais na gcoláistí tarna leibhéal, Coláiste Chiaráin as Cill Chainnigh agus Coláiste na Toirbhirte as Baile Átha an Rí ins an Ghaillimh. Dar ndóigh an chraobh tugtha leotha ag a muintir Chill Chainnigh 23 bhabhta, níl sé buaite ariamh ag Coláiste na Toirbhirte ó Bhaile Átha an Rí agus dá bhrí sin lá mór stairiúil dóibh anso tráthnóna. An réiteoir, fear Luimnigh, Johnny Murphy réidh chun an sliotar a chaitheamh isteach. Thugann Ó Maith an chéad chluiche agus an chéad chraobh leo anso tráthnóna. Ón gcaitheamh isteach, muintir na Gaillimhe ar an ionsaí, isteach go dtí Niland ag iarraidh é a dh'ardach ansan. Beidh sé suimiúil féachaint cé a bheidh á phiocadh suas. Is dóigh liom go bhfuil Cillian Corcoran ag fáilt an dualgas sin tráthnóna. Niland fós ag iarraidh é a dh'fháilt agus deacrachtaí ansan. B'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ar an tarna iarracht ach Coláiste Chiaráin ag teacht amach. Bhíodar mall ins an cluiche leathcheannais i gcoinne Pobalscoil Chaisil agus iad sé chúilín chun deiridh tar éis ceathrú uaire. Ach fuaireadar cúpla scór agus cúpla cúl cinniúnach ansan roimh leath-am agus thiomáineadar leo ins an tarna leath, rud a thug bua de sheacht gcúilín acu ag an deireadh, an Biorra coicíos ó shoin, 3-13 le 2-9, agus ins an cluiche leathcheannais eile, bhuel, Pobalscoil nó Coláiste na Toirbhirte, bhí an bua acu siúd i gcoinne Scoil na mBráithre Críostaí ó Dhúrlas, cúilín a bhí eatarthu ag an deireadh. 0-15 le 0-14 anois Odhrán Burke. Bhí sé ar fheabhas sa chluiche leathcheannais ó Chumann na bPiarsach. Burke dul ar an ionsaí. D'imir sé le mionúirí na Gaillimhe dar ndóigh anuraidh. Burke, ó, níl sé chun dul fé aon chúilín an ceann san ag an deireadh ar thaobh na láimhe clé. Bhí sé ag iarraidh é a chur isteach dtí lámh Eoin Byrne ach ag an deireadh a iarracht imithe ar strae. Agus an chéad cheann ar fóraoil ag Coláiste na Toirbhirte, dar ndóigh fé stiúir agus fé bhainistíocht phríomhoide na scoile, sin é Cathal Moore, a d'imir dar ndóigh leis an nGaillimh thar na blianta, fear ón Turlach Mhór agus taithí na mblianta aige siúd mar imreoir, mar bhainisteoir agus mar anailísí dar ndóigh. Léann sé an cluiche go maith. Seo chugainn an Ghaillimh agus ionadaithe na Gaillimhe ar an ionsaí arís. Clúdach maith Coláiste Chiaráin. Go dtí an taobh seo den pháirc. Tá tosaithe bríomhara, leithéidí Harry Shine agus Ted Dunne, agus idir bheirt ansan ó Choláiste na Toirbhirte. Smachta go hálainn ansan ag Seán Murphy agus tá fear Dhroichead an Chláirín sínte ansan agus beidh an buille saor go mear tógtha ag Coláiste na Toirbhirte. Smacht ag an bhfear lár páirce, an captaen Tiarnán Leen ón gCreachmhaoil, an ceann san curtha isteach, bhuel sin scór inspioráideach ag an gcaptaen ag tús na himeartha, Tiarnán Leen, tús iontach aige siúd. Anois Coláiste Chiaráin, tarraingt ar an ngeansaí ansan. Scaoileann an réiteoir leis, b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach do Ted Dunne ag an deireadh, ní dhéanfaidh, mar go bhfuil cosantóirí Bhaile Átha an Rí ag déanamh dóthain istigh ansan. Smachtaithe go hálainn ansan agus glanta agus sin tús láidir acu siúd. Bhí Cathal Moore ag rá i rith na seachtaine, ócáid is ea é seo agus conas é a bhainistiú le himreoirí nach raibh anseo cheana, nach raibh ag imirt anseo cheana, an ceann san thar an líne agus i bhfabhar Choláiste Chiaráin agus bhí sé suimiúil, bhíodar anseo agus tháiníodar amach ag leath am ins an chéad chluiche agus bhíodar ag siúl na páirce agus ag sú isteach an atmaisféar agus is dócha do dhaoine óga teastaíonn sé sin mar tá sé deacair teacht go dtí Páirc an Chrócaigh nuair nach bhfuil taithí na háite agat. Bheadh sé b'fhéidir níos mó ag Coláiste Chiaráin agus iad sna craobhacha ar fad ó 2014, 5 as 7 buaite agus cuimhnigh dar ndóigh gur chailleadar craobh na bliana seo caite i gcoinne Ardscoil Rís ó Luimneach agus an buille saor anois le bheith tógtha ag Coláiste Chiaráin agus deis acu siúd anois a gcuntas a oscailt. Teacht amach chun é thógaint, Harry Shine. Fuair sé 1-6 ins an cluiche leathcheannais i gcoinne Pobalscoil Chaisil agus de ghnáth bíonn an radar go maith aige. Ceann so beagnach ina leath féin den pháirc agus ní hé an ceann is fusa don té a bhíonn i mbun an chúraim seo ach beidh sé ag lorg cúrsaí a chothromú anso. Anois, Harry Shine, fear Dicksboro, an ceann so ardaithe aige, ní dóigh liom go bhfuil sí fada go leor, tá sé fada go leor ach níl an cruinneas aige ag an deireadh. An chéad ceann ar fóraoil más ea agus muintir Choláiste na Toirbhirte sásta leis sin. Anois, an poc amach ag Darragh Walsh, an Turlach Mór. Fada go leor leis an gceann so, in airde a théann siad ach ag an deireadh cóngarach don líne, díreach coimeádta laistigh ansan ag Baile Átha an Rí agus cosaint an-mhaith arís ag Coláiste Chiaráin. Oibríonn sé amach dóibh ag an deireadh, smachtaithe ag Anthony Ireland Wall. Bhí sé go maith sa chluiche leathcheannais, caillte, b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach dóibh ag an deireadh. Ag troid istigh ansan tá Rory Glynn. Ach an-chosaint ag an deireadh ag Coláiste na Toirbhirte agus an ceann san glanta ag an deireadh thar an líne agus beidh an poc sleasa sin i bhfabhar muintir Chill Chainnigh a bhfuil an chraobh seo buaite 3 bhabhta agus 20, an scoil is iomráití sa tír dar ndóigh. Agus seans anois ag Aaron McEvoy leis an bpoc sleasa iad a chur ar an ionsaí arís. 5 nóiméad caite ar thráthnóna réasúnta deas anseo i bPáirc an Chrócaigh tráthnóna, an bháisteach a bhí againn níos túisce glanta agus níl aon ghaoth i ndáiríre gur fiú trácht uirthi anseo. Ceann so gairid, oibríonn sé amach ag an deireadh seo go dtí lámha Donagh Murphy. Seans ag fear Cheatharlaigh an ceann san ach arís agus seo rud a chuir isteach orthu sa chéad leath i gcoinne Pobalscoil Caiseal, míchruinneas ins an chéad 10 nó 15 nóiméad cé gur bhuadar an cluiche ag an deireadh. Ní féidir a bheith ag brath air sin i gcluiche ceannais uile-Éireann. Arís Darragh Walsh. Roghnú dul síos an cliathán arís agus an ceann san buaite arís ag Baile Átha an Rí. Siar a théann sin chomh fada le Darragh Counihan, an pas uathu siúd amach go dtí an cliathán. Seans ansan is dócha ag Lawless ach titfidh an ceann so gairid agus brú anois ar Choláiste Chiaráin é sin a chosaint. Caithfidh siad dul thar n-ais go dtí Stephen Minogue, an cúl báire agus fear Chumann Shéamais Uí Stiofáin, déanamh dóthain chun é sin a ghlanadh. Nadi. Arís ann chun é a bhailiú go héasca, tá Baile Átha an Rí. Tá siad tosnú níos fearr ach níl ach cúilín amháin cláraithe acu. Anois an. Ceann seo smachtaithe go hálainn arís ag Harry Shine. Scil aige Shine an ceann seo a chur isteach thar an trasnán aige. B'fhiú teacht chun scil mar sin a fheiscint. Ard-obair ansan ag Harry Shine. Beidh trácht air amach anseo, beidh trácht air inniu. Na foirne cothrom don gcéad uair. Seo chugainn Odhrán Burke arís. Arís clúdach maith ansan ag Timmy Kelly ar Dhroichead Beinéid. Brú anois ar Choláiste Chiaráin mar go bhfuil sé goidte thar n-ais ag lántosaí Eoin Byrne. Pas tugtha uaidh ansan amach chomh fada le Tiarnán Leen agus an ceann san tomhaiste go maith aige. Cúpla cúilín maith aige siúd anso agus muintir an iarthair gafa chun tosaigh. Níl an chraobh buaite ach ag aon fhoireann amháin riamh ó Chonnacht agus sin siar i bhfad agus deis ansan ar scór eile, an ceann san imithe ar fóraoil ansan ag Ben Whitty, an tríú ceann ar fóraoil mar a bhí mé a rá. Aon fhoireann amháin ó Chonnacht a thug an chraobh seo leo agus b'in siar i 1995 nuair a bhuaigh Naomh Raphael agus dar ndóigh bhí Coláiste na Toirbhirte sa chluiche ceannais anso in 2018 agus 2019. Chailleadar i gcoinne Choláiste Chiaráin. An é sin an lá a bheidh acu? Sin í an cheist. Go dtí seo táimid cothrom. Odhrán Burke. Agus sin rófhada agus bogtha amach thar an líne. Beidh an poc sleasa i bhfabhar Choláiste Chiaráin agus Timmy Kelly. Sé ag smaoineamh ar feadh soicind b'fhéidir dul siar ach ag an deireadh socróidh sé an sliotar ar phíosa deas féir agus tá dromchla na páirce feabhsaithe go mór le cúpla seachtain i bPáirc an Chrócaigh. B'fhéidir leis an teas a bhí againn agus an braoinín fearthainne le seachtain anuas nó mar sin ag cabhrú leis an bhfás. Anois an poc sleasa tógtha. Triúr ó Choláiste na Toirbhirte ag troid chun é a dh'fháilt thar n-ais. Scaoileann an réiteoir leis. Ardaithe ansan ag Killian Doyle, comhchaptaen. Anois deis ag Anthony Ireland Wall. Oibríonn sé agus tá ingeall maith sa bhfear seo. Uillinn géar go maith. Seans ar chúilín an ceann seo. Curtha isteach agus thar an trasnán ag Anthony Ireland Wall. Táimid cothrom arís. Tá sé na foirne ag dul cúilín ar chúilín anseo i bPáirc an Chrócaigh. Bhí an cluiche ceannais peile níos túisce ana aontaobhach agus buaite go héasca ag an Ómaigh ach go dtí seo dianchoimhlint anseo ins an iománaíocht. Deis ag Coláiste na Toirbhirte an ceann san thar an trasnán á sáriarracht ansan acu siúd agus, bhuel, nuair atá imreoirí maithe ar an bpainéal fé mar atá, níl aon dabht nach gur leithéidí Niland agus Donoghue, nuair a oibríonn siad le chéile, is féidir na scóranna a aimsiú agus iad gafa cúilín chun tosaigh anso. Burke arís. Ó, níl éinne istigh ansan agus beidh Coláiste Chiaráin ábalta é sin a chosaint. Beirt ag iarraidh é a dh'fháilt ansan. Tá fear ó Choláiste Chiaráin sínte ansan. Is dócha gur Chittering a bhí ann níos mó ná aon rud eile ach beidh cóir leighis ag teastáil uaidh siúd anois. Agus moill bheag ins an imirt. 3 in aghaidh 2. Coláiste na Toirbhirte, aon chúilín amháin chun tosaigh. Leis an réiteoir Johnny Ryan a rá gur buille saor a bheidh ann i bhfabhar Coláiste na Toirbhirte agus teacht amach chun é a thógaint, Darragh Walsh. An cúl báire anois. Is dóigh liom an plean é seo a chur isteach ins an chearnóg féachaint an bhfaigheadh duine éigint b'fhéidir lámh a chur in airde. Bhuel, tá sé ag dul fada, tuirlingeoidh fós contúirt istigh ansan. Bhuel, tá camán curtha leis ach ag an deireadh ní haon mhaith. An tarna iarracht ar fóraoil ag Coláiste na Toirbhirte. Bhí an plean go maith ach níor oibrigh sé ag an deireadh dóibh. Anois Stephen Minogue agus, bhuel, b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ar deireadh dóibh. Timmy Kelly. Fé bhrú ansan atá Timmy Kelly, cabhair ag teastáil, níl aon chabhair ag teacht agus. Seilbh thar n-ais ag Coláiste na Toirbhirte. Teacht amach ansan Aaron McDonagh. An pas aige siúd isteach dtí'n fear lár páirce, Tiarnán Leen, an captaen. Seans aige ar chúilín eile. Ó, an iarracht sin, bhí sé cóngarach ach ag an deireadh, ar fóraoil. Seans go raibh agus gortú beag pioctha suas nuair a bhuail sé an ceann san agus seans go mbeidh cóir leighis. Níl, tá sé go breá. Fear láidir téagartha is ea é agus poc amach ag Minogue babhta amháin eile, íseal ó thaobh scórála, 3 in aghaidh 2. Anois Fahy ag iarraidh é sin a bhailiú, eisean a fuair an cúilín deireanach dóibh agus ag tosnú go maith. An fear lár páirce ag Coláiste Chiaráin leis an pas. Cillian Doyle, an comhchaptaen. Ceann seo, bhuel, tá siad fé bhrú, an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt agus ag an deireadh tá calaois feicthe agus beidh an buille saor sin i bhfabhar Choláiste na Toirbhirte agus an lucht leanta á ngríosadh ansan. Tuigeann siad go bhfuil siad tosnaithe níos fearr anseo. Bhuel, fágfaidh siad é seo. Fear a thógann na buillí saora go mion minic agus deis aige siúd dúbailt scór a chur eatarthu. Fad go leor leis an gceann seo áfach. Ardaithe go maith ag Niland, bhfuil cruinneas ann? Níl aon dabht nach go bhfuil. An-iarracht ansan ag Aaron Niland. Scór maith aige siúd. 4 in aghaidh 2. Anois tá Stephen Minogue níos cluichearánaí ná Darragh Walsh ar an dtaobh eile den pháirc agus arís Burke ag iarraidh é sin a smachtú. Bhí sé ar fheabhas dos na Gaillimhigh i gcluiche leathcheannais na hÉireann chomh maith anuraidh sna mionúir i gcoinne Thiobraid Árann é féin agus Conor Lawless agus Counihan agus Niland ar ndóigh. Seo chugainn Coláiste Chiaráin gearr isteach ansan tá Ben Whitty. Whitty an pas tugtha amach ansan agus seilbh i gcónaí ag Coláiste Chiaráin. Uillinn ghéar ansan ach sár-chosaint istigh ansan ag Coláiste na Toirbhirte agus tá buille de chamán faighte ansan chomh maith ag Aaron Shannon, an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt ach fuair sé slap maith ansan nuair a tháinig an sliotar chuige agus, bhuel, tá sé ag brath é sin, braithim ag an staid seo. Minogue. Anois contúirt i gcónaí ansan agus é sin ardaithe ag Anthony Ireland Wall. Ireland Wall ag dul isteach, seans ar chúl stoptha agus b'fhéidir go mbeadh seans ar an tarna iarracht. An réiteoir ag scaoileadh leis an imirt. Tá stracadh istigh ansan agus é fós idir eatarthu, an réiteoir ag scaoileadh leis. Más féidir le duine teangabháil, bheadh an-sheans ansan ar chúl ach clibirt imreoirí ansan ach ag an deireadh seo chugainn muintir na Gaillimhe ag teacht amach. Níl, tá sé ansan ar an tarna iarracht. Bhí seans ansan ag Ben Whitty ach bhí calaois feicthe ag an réiteoir agus beidh buille saor ag an deireadh. Ceithre chúilín in aghaidh péire anso agus an t-am ag imeacht go mear. Beidh an buille saor i bhfabhar Harry Shine. Tá cúilín aimsithe aige níos túisce insan cluiche, é féin agus Anthony Ireland Wall ar chlár na scór ag Coláiste Chiaráin ach an ceann seo éasca go maith, ní bheidh aon strain air agus beidh an bhearna thar n-ais dtí aon chúilín amháin. Sea, éasca go maith do Shine, 4 in aghaidh 3 anois agus an bhearna is lú eatarthu arís. Anois b'fhéidir go mbeidh beagán de bhuairt ar Choláiste na Toirbhirte leis an oscailt a bhí ann ansan nuair a bhris Coláiste Chiaráin tríd agus an t-ádh leo gan cúl a ghéilleadh ansan. Poc sleasa arís i bhfabhar Chiaráin, Coláiste Chiaráin. Dar ndóigh an bainisteoir acu siúd Brian Dowling, fear Ghaeil Uí Lochlainn, tá sé i gceannas chomh maith ar an bhfoireann camógaíochta le 4 bliana anuas agus Craobh Uile-Éireann buaite 2020 agus dar ndóigh anuraidh i gcoinne Chorcaí agus ana-bhainisteoir is ea é. Anois seilbh ansan. Agus pas siar ó Ben Whitty chomh fada le Pádraig Nandy. Bhí sé go maith sa chluiche leathcheannais ach an pas sin, bhuel, níl éinne istigh ann chun é a bhailiú ach fear Bhaile Átha an Rí agus amach leo arís. Ó, pasáil bocht ón dá thaobh anso. Beidh an tarna deis ag Pádraig Nandy comhimreoir a aimsiú. Tá sé sin cóngarach don líne agus beidh an poc sleasa ag an deireadh i bhfabhar mhuintir Bhaile Átha an Rí agus níl lucht leanta Choláiste Chiaráin róshásta. Shíleadar go raibh brú ansan. Agus ag an deireadh, an réiteoir sásta seasamh leis an gcinneadh. Anois, beagán de bháisteach ag titim anois i bPáirc an Chrócaigh, slacaraíl fearthainne níos mó ná aon rud eile, nach ndéanfaidh sé cúrsaí sleamhain amuigh ar an bpáirc. ar feadh tamaillín. An poc sleasa i gcónaí ag Coláiste na Toirbhirte. Cúilín amháin i gcoinne Scoil na mBráithre Críostaí sa chluiche leathcheannais, 0-15 i gcoinne 0-14, cé go raibh seans déanach ag muintir Dhúrlas, bhuel, an poc sleasa sin imithe ar strae orthu agus buntáiste agus seilbh díreach thar n-ais ansan ag Aaron McEvoy. Go cliste isteach ansan a théann sé agus seans ansan ar scór an ceann sin cláraithe thar an trasnán, tá, nó bhfuil? Sea, tá sé go deireadh, tá sé tugtha, Rory Glynn. Comhscór táimid don tríú babhta. Bhí ceist ansan ag an maor ar feadh soicind ach ag an deireadh, sea, iarracht Glynn thar an trasnán sin dhá cheann istigh a chéile anois ag Coláiste Chiaráin, iad ag feabhsú diaidh ar ndiaidh. Anois, Odhrán Burke ag iarraidh é a smachtú, ní éiríonn leis. Thar n-ais le Ted Dunne, Grág na Manach. Dul ar ruathar, beirt in aice leis, calaois ansan a deir an réiteoir, agus féach Niland ansan ag clúdach cuid mhaith den pháirc ag iarraidh teacht ar an seilbh. Ach tiocfaidh Harry Shine amach chun an ceann so a thógaint. 17 nóiméad go leith caite anso i bPáirc an Chrócaigh, an buille saor ag Coláiste Chiaráin agus deis acu siúd don gcéad uair tráthnóna dul chun tosaigh agus leanann sé seo pátrún a bhí againn sa chluiche leathcheannais i gcoinne Caiseal. Bhíodar codlatach go maith sa chéad ceathrú uaire ach ansan fuaireadar cúpla cúl maith ó Harry Shine agus Ted Dunne. Anois an ceann so deacair go maith ag Harry Shine, comhchaptaen na foirne mí-ádh, b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ar an tarna iarracht. Ó, dhein Rory Glynn teangabháil leis ansan. Bhí mí-ádh air nár chuaigh sé cúpla orlach níos ísle agus bheadh cúl aige, ach tá cúilín aige agus don gcéad uair sa chluiche tá Coláiste Chiaráin gafa chun tosaigh. Scór maith ansan ag Glynn ag teacht ón mbuille saor. Tá siad fé bhrú leis an poc amach. Anois Aaron McDonagh. Ceann contúirteach aige siúd. Tá beirt cosantóir istigh ann, tosaí amháin, an tosaí is ea an lántosaí, Eoin Byrne, ach ní haon mhaith mar go bhfuil sé glanta arís go mear go dtí Pádraig Neady agus sin fear gur bhreá leis dul chun cinn ach mí-ádh ansan ar an cheann seo sleamhnaithe thar an líne agus an poc sleasa i bhfabhar Choláiste na Toirbhirte. Cúpla faoileán ag teacht isteach chun faire ar chúrsaí. Shíl mé gur drón a bhí ann ar feadh soicind ach ní hea. Na faoileáin ag fiach agus ag faire ar chúrsaí, an poc sleasa fé bhun Ardán Uí Ógáin. Tiarnán Leen, an captaen, ardaithe go maith aige, ceann contúirteach imithe isteach ansan ach deir an maor ansan gur thuirling sé de imreoir Choláiste Chiaráin agus poc 5 mhéadar agus 60 a bheidh ann ag an deireadh agus seans ag Niland na foirne a thabhairt ar chomhscór arís. Anois tá sliotar ag teastáil. Deir an clog go bhfuil beagnach 20 nóiméad caite. Deacair a rá ag an staid seo i ndáiríre cé atá in uachtar. Tá na foirne an-an-chothrom agus cá bhfios nach go mbeadh am breise ag teastáil chun na foirne seo a scarúint óna chéile. Niland chun Coláiste na Toirbhirte, Baile Átha an Rí a thabhairt ar comhscór don cheathrú babhta leis an iarracht 5 mhéadar agus 60 liúraigh sna cluasa aige ach an ceann seo ardaithe, na maoir ag féachaint agus ag an deireadh, bhuel, beidh an seabhac ag teastáil agus beidh breith neamhspleách ag teastáil. Bhí sé cóngarach ach bhí sé ard agus. Deacrachtaí is dócha ag cluiche mar seo nuair atá gach scór chomh tábhachtach. Beidh le feiscint. Sea nó ní hea? Tá nó níl? Sin í an cheist. An raibh sé ag Niland? Ó níl, an ceann seo más ea thar fóraoil, an ceathrú ceann ar strae ag Coláiste na Toirbhirte. Fanann an scór mar a bhí, 5 i gcoinne 4. Jeff Neary. Súil ag baint ansan ar feadh soicind ach b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ar deireadh dóibh. Tá sé thar n-ais ag Coláiste Chiaráin go dtí an taobh so den pháirc. Bhuel, tá Glynn tosnaithe go maith, níl aon cheist fé. Rory Glynn, ó, fear clárach, an tríú cúilín aige siúd. Sin é an fear contúirteach anso tráthnóna. 6 in aghaidh 4 anois. Sin ceithre scór anois istigh a chéile ag Coláiste Chiaráin agus tá mé cinnte go mbeidh Cathal Moore ag lorg freagra. Ón athfhoireann anois agus scór ag clárú ach ard-obair ansan ag Bill Hughes, lánchúlaí Choláiste Chiaráin ag teacht amach ansan. Fé bhrú athá siad. Anois leithead na páirce á úsáid anso ag Coláiste Chiaráin. Deis ar scór eile, an ceann san imithe isteach ansan ag Anthony Ireland Wall. Ach ath-iarracht ar fóraoil agus an ceathrú ceann ar strae. Poc amach mear ansan ag Baile Átha an Rí. Amach chomh fada le Aaron Shannon, fear Dhroichead a' Chláirín, ceathrar ón gclub céanna i measc na gcosantóirí go dtí Conor Lawless ó Bhaile Átha an Rí. Scór ag teastáil uathu anois, ceapaim. Dul ar ruathar tá Aaron McDonagh. Lasmuigh tá Burke ach ag an deireadh seilbh caillte ansan ag McDonagh agus Coláiste Chiaráin ag cosaint ach tá Niland istigh ann. Ardaithe ag Niland, Aaron Niland, Coláiste na Toirbhirte, an lámh in airde ag an réiteoir, an buntáiste tugtha, ní raibh aon bhuntáiste ansan, tá sé plúchta, tá calaois aimsithe agus feicthe ag an réiteoir agus beidh buille saor éasca agus éasca go maith ag Niland. Agus seans arís an bhearna is lú a chur eatarthu. Anois, Aaron Niland, fuair sé 2-11 i gcluiche leathcheannais na hÉireann anuraidh i Luimneach. Sárthaispeántas amach is amach agus go dtí seo i mbliana tá taispeántais den chéad scoth tugtha agus curtha isteach aige. Niland go héasca thar an trasnán. Tá sé luath sa chluiche bheith ag cuimhneamh ar chúl. Brat bán ard ansan aige agus sinn thar n-ais go dtí cluiche le haon chúilín amháin eatarthu, 6 in aghaidh 5 anso i gceanncheathrú an Chumann Lúthchleas Gael ar Lá 'le Pádraig 2023. Anthony Ireland Wall arís, mar a dúirt mé, ingeall iontach sa bhfear seo. Seans ar chúl Anthony Ireland Wall! A leithéid de chúl ansan aige! Ah, ruathar iontach déanta agus críoch isteach go dtí an eangach, ard san eangach, sár-chúl amach is amach, bhuel, sin scór cinniúnach. Mar a bhí mé a rá, ingeall iontach sa bhfear ach chonaic sé go raibh oscailt agus bearna ansan agus scaoil sé fé agus sár-chúl ansan aige. An cúl sin cinniúnach gan aon cheist. Réiteoir ag rá ag an deireadh gur buille saor a bheidh ann i bhfabhar Choláiste na Toirbhirte agus díreach an rud a theastaíonn uathu anois ná iad féin a shocrú tar éis an cúl sin a ghéilleadh agus deis ag Niland é sin a dhéanamh leis an mbuille saor seo. Tógfaidh sé a chuid ama mar a dhéanann sé i gcónaí. An bhearna sínte amach go dtí 4 chúilín ach seans aige anois é a laghdú go dtí aon chúl amháin. Aaron Niland, an ceann so deacair go maith ach ní chuireann ceann deacair isteach ná amach air. Freagra maith ansan ag Niland, an tríú ceann aige siúd anso tráthnóna. An bhearna thar n-ais go dtí 3 chúilín. Anois Coláiste na Toirbhirte ag teacht babhta amháin eile, tuigeann siad go bhfuil dóthain ama fágtha sa chluiche. Cathal Moore á ngríosadh ar an dtaobhlíne. Fear a thuigeann cúrsaí iománaíochta. Isteach dtí Niland. Luas aige. Ó, cabhair ag teastáil ansan. Tá triúr mórthimpeall. Bhí seans b'fhéidir an pas a thabhairt uaidh. Níor éirigh leis ag an deireadh. Agus seo chugainn go mear Coláiste Chiaráin go dtí an taobh seo den pháirc ag iarraidh é a smachtú. Tá Glynn agus ag an deireadh ní éireoidh leis mar go bhfuil cosaint maith an babhta seo ag Conor Lawless. Isteach sa lár. Deis ag an bhfear lár páirce Matthew Tarpey. Tarpey thar an trasnán. Sin dhá chúilín maith ansan mar fhreagra ar an gcúl agus an bhearna thar n-ais dtí péire. Tábhachtach nuair a scaoileann tú cúl isteach. Coláiste na Toirbhirte arís. Ag an. deireadh Coláiste Chiaráin ag déanamh dóthain istigh ansan agus amach chomh fada le Cillian Doyle, comhchaptaen na foirne, dar ndóigh, ó Áth na Úrlainn agus seilbh ansan arís ag Conor Lawless. Tá sé ag teacht isteach sa chluiche. Timmy Kelly. Rithim an chluiche b'fhéidir imithe síos le tamaillín anuas agus cé go bhfuair Coláiste Chiaráin an cúl, tá an dá chúilín deireanach aimsithe ag Coláiste na Toirbhirte. Tá an ceann seo imithe amach thar an líne is dócha agus níl Ben Whitty mórán sásta le cinneadh an réiteora ansan agus beidh an poc sleasa ag an deireadh i bhfabhar Choláiste na Toirbhirte ó Bhaile Átha an Rí nó poc saor a bhí ann ag an deireadh agus ag an deireadh seans acu siúd dul ar an ionsaí. 3 nóiméad de ghnáth-am fágtha sa chéad leath ach éasca chun é sin a chlúdach do Choláiste Chiaráin agus teacht amach arís tré Jeff Neary. Ó, an iomarca tógtha as, a deir an réiteoir agus, bhuel, cinneadh dian go maith b'fhéidir ach ag an deireadh, seans eile ag Niland agus cím go bhfuil gortú ag cur isteach ar Timmy Kelly chomh maith. Cóir leighis ag teastáil uaidh siúd. Timmy Kelly fós sínte ansan agus cóir leighis ag teastáil agus is dócha gur bhain creathadh éigint as ansan nuair a bhí an sliotar imithe isteach chuige agus níl sé feicthe go maith, pluga uisce b'fhéidir ag teastáil agus b'fhéidir go mbeidh sé go breá ansan ach beidh an buille saor ag an Niland ag an deireadh. An cóir leighis ag teacht isteach ansan agus. Bhuel, is deacair a rá cé atá in uachtar. Tá an dá fhoireann ana-ana-chothrom go dtí seo sa choimhlint agus seans ag Niland anois ar chúilín eile. 3 chúilín go dtí seo anso tráthnóna aige ó Dhroichead an Chláirín. Ceann seo chun an bhearna is lú a chur idir na foirne agus sinn ag teannadh ar leath ama i gcluiche ceannais Chorn an Chrócaigh, ardaithe ag Niland agus an ceann seo thar an trasnán gan aon dearúd déanta aige. Táimid thar n-ais go dtí cluiche aon chúilín amháin, 1-6 i gcoinne 0-8. Anois Stephen Minogue leis an bpoc amach. Beidh Coláiste na Toirbhirte sásta an 3 cúilín deireanach acu tar éis an cúl sin a ghéilleadh. Aaron Niland fé dhó le buillí saora agus Matthew Tarpey le ceann eile. Rud a chiallaíonn go bhfuil an bhearna thar n-ais go cúilín amháin. Coláiste Chiaráin arís le seilbh. Caithfidh siad a bheith aireach anois. Tá cosaint cliste thiar ansan, tá Cian O'Donoghue ann, go bhfuil sé ag caitheamh 15 agus ag an deireadh an ceann san imithe thar an líne agus ag an poc sleasa aige siúd agus ag Coláiste na Toirbhirte. Bhuel, beidh 2 nóiméad más ea ag deireadh an chéad leath anseo, an ceann seo goidte thar n-ais ag Baile Átha an Rí. Seo chugainn Matthew Tarpey, fuair sé cúilín maith níos túisce. Á, an iarracht sin ar clé, an cúigiú ceann atá ar fóraoil ansan acu agus sinn díreach ag dul isteach go dtí am cúitimh gorta sa chéad leath anseo. Cúilín eatarthu, 1-6 ag Coláiste Chiaráin, 0-8 ag Coláiste na Toirbhirte ó Bhaile Átha an Rí agus iad ag troid le cúpla nóiméad anuas chun an bhearna sin a dhúnadh. Oibreoidh sé sin amach i bhfabhar Tom McPhillips. McPhillips, cabhair ag teastáil ag an deireadh lena chos. Ní bheadh mórán cáil ar mhuintir Chill Chainnigh don pheil ach tá calaois ansan feicthe ag an réiteoir chomh maith agus beidh buille saor. Sé an fear atá sínte ná McPhillips, fear Dicksboro. Agus cóir leighis ag teastáil uaidh, beidh an buille saor ag Coláiste Chiaráin ach cluiche b'fhéidir a thosnaigh réasúnta maith ach ó thaobh caighdeán de le cúpla nóiméad anuas níl sé thar moladh beirte agus b'fhéidir an dá thaobh b'fhéidir beagáinín neirbhíseach níos mó ná aon rud eile ach iad an-chothrom. Deis anois ag Coláiste Chiaráin dul dhá chúilín chun tosaigh. Tagtha amach chun é a thógaint, Harry Shine. Seans aige siúd an ceann san, bhuel, ar clé arís agus ar fóraoil 5 iarracht más ea, ar strae ag an dá thaobh tráthnóna. Dá chúilín ag Shine go dtí seo. Ceann san ar fóraoil aige anois. Burke ag iarraidh é a dh'fháil do Choláiste na Toirbhirte. Ní dhéanfaidh ach seans ansan ag Seán Murphy. Murphy, pas gairid ansan isteach chomh fada le Darren McCartan. McCartan fós ag dul ach an ceann seo caillte agus beidh díomá orthu leis sin. 30 soicind den am cúitimh gorta fágtha sa chéad leath. B'fhéidir go bhfuil seans amháin eile ag Coláiste Chiaráin agus é sin smachtaithe ag Rory Glynn. An-thaispeántas céad leatha, 3 chúilín go dtí seo. Sin an ceathrú ceann agus scór an chluiche ansan ag Rory Glynn ó Chlárach. An-iarracht ar fad aige siúd. Agus an bhearna méadaithe go dtí 2 chúilín arís. Theastaigh sé sin mar go raibh an 3 chúilín deireanach ansan ag Coláiste na Toirbhirte ach an ceann san aimsithe ag Coláiste Chiaráin díreach chun a gceannasaíocht a choimeád in cúrsaí anso. Glynn arís chun ceann den cheann so agus cúrsaí ag teacht beagáinín sleamhain anois ag iarraidh é smachtú tá Aaron McDonagh Coláiste na Toirbhirte ach Sin sin, a deir Johnny Murphy ó Luimneach. Tá dóthain feicthe anseo aige ins an choimhlint sa chéad leath. Cluiche atá cóngarach go maith agus i ndáiríre an cúl sin tar éis 4 nóiméad agus 20 ó Anthony Ireland Wall an scór cinniúnach sa chéad leath. Táimid ag súil leis an dara leath ach ag an mbriseadh i gcluiche ceannais Chorn an Chrócaigh tá Coláiste Chiaráin ag dul isteach go dtí sna seomraí feistis agus bearna de dhá chúilín eatarthu ag leath am. 1-7 ag Coláiste Chiaráin, 0-8 ag Coláiste na Toirbhirte. Fanaigí linn, beidh buaicphointí an chéad leath againn agus aicsean uile an dara leath ag teacht ansan gan mhoill. Anois an ceann so smachtaithe go hálainn arís ag Harry Shine. Scil aige Shine an ceann so curtha isteach thar an trasnán aige. Bhfuil sé goidte thar n-ais ag lántosaí Eoin Byrne. Pas tugtha uaidh ansan amach chomh fada le Tiarnán Leen agus an ceann san tomhaiste go maith aige. Cliste isteach ansan a théann sé agus seans ansan ar scór an ceann sin cláraithe thar an trasnán tá bhfuil nó bhfuil? So den pháirc. Bhuel tá Glynn tosnaithe go maith níl aon cheist fé. Rory Glynn. Ó, fear Clárach, an tríú cúilín aige siúd. Anthony Ireland Wall arís, mar a dúirt mé, ingeal iontach sa bhfear seo. Seans ar chúl, Anthony Ireland Wall! A leithéid de chúl ansan aige! An babhta seo ag Conor Lawless. Isteach sa lár. Deis ag an bhfear lár páirce, Matthew Tarpey. Tarpey thar an trasnán! Ceann eile ag Coláiste Chiaráin agus é sin smachtaithe ag Rory Glynn. An-thaispeántas céad leatha, 3 chúilín go dtí seo. Sin an ceathrú ceann agus scór an chluiche ansan ag Rory. Sea, seo chugainn Coláiste Chiaráin thar n-ais amuigh ar an bpáirc agus iad atá in uachtar ag an mbriseadh, 1-7 i gcoinne 0-8 i gcluiche cheannais Chorn an Chrócaigh 2023. Cé a bheidh i gceannas ag deireadh an chluiche? Sin í an cheist. An mbeidh craobh uimhir a 24 ag filleadh go dtí Cill Chainnigh nó don gcéad uair riamh an féidir le Coláiste na Toirbhirte an cluiche ceannais seo a bhuachaint agus dul céim níos faide ná mar a dheineadar nuair a bhíodar sa chraobh in 2018 agus 2019. An réiteoir, fear Luimnigh, Johnny Murphy, agus an sliotar caite isteach agus an bháisteach sin, bhuel, glanta. Is maith sin agus an ghrian ag troid chun teacht amach anso i bPáirc an Chrócaigh ón gcaitheamh isteach. Seilbh ag Coláiste Chiaráin ansan. Ach, bhuel, tá muintir Bhaile Átha an Rí chun troid é a dh'fháilt thar n-ais ina chlibirt ansan. Athrú más ea déanta ar fhoireann Choláiste na Toirbhirte tá Darragh Counihan imithe den pháirc agus tagtha isteach ina áit siúd tá uimhir 18 Colin Counihan. Beidh an buille saor ag an deireadh i bhfabhar Choláiste Chiaráin agus Harry Shine a thóg ag cuimhneamh gur chuaigh an ceann deireanach ar strae aige sa chéad leath agus é ag teacht amach chun an ceann so a thógaint fad go leor ón gcúl. 2 chúilín aige go dtí seo tráthnóna agus deis aige an bhearna sin a chur amach go dtí 3 chúilín. Harry Shine. Ceann so ardaithe, na maoir, tá siad ag faire agus an ceann sin arís. Níl rudaí ag dul go maith dóibh ó thaobh buillí saora anso tráthnóna. Sin an séú ceann ar fóraoil anois ag Coláiste Chiaráin. Cluiche ann don dá fhoireann fós. Smacht arís ag Coláiste na Toirbhirte. Gadaíocht ansan ag Coláiste Chiaráin agus, bhuel, tá brú ansan, an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt. Tá Timmy Kelly fé bhrú ansan ach ag an deireadh tá an buille saor tugtha agus beidh faoiseamh éigint ansan aige. Teacht amach chun é a thógaint, Stephen Minogue, fear Chumann Shéamais Uí Stiofáin. Dar ndóigh, agus buille maith de chamán ag an bhfear céanna, tá mé cinnte go mbeidh sé ag iarraidh é a chur isteach san áit chontúirteach, isteach sa chearnóg agus brat glas eile b'fhéidir a bhaint amach anso. An chéad chúl dar ndóigh agus an t-aon chúl ag Anthony Ireland Wall urchar aige ins an chéad leath. Anois seo chugainn Minogue. Ó, fad go leor aige ag tuirlingt san áit chontúirteach. Níl éinne tar éis seilbh glan a bhuachan. Tá sé ann i gcónaí agus ag an deireadh blocáilte ach níl an chontúirt glanta. Bhí seans ansan ag Coláiste Chiaráin ina chlibirt ceart istigh ann. An réiteoir Johnny Ryan ag faire. Ag an deireadh níl seilbh glan ag éinne agus seans go gcaithfidh sé seo isteach. Ní dhéanfaidh go fóill. Ag scaoileadh leis agus tá sé ansan ag an deireadh curtha isteach. Bhí seans ansan ag Glynn ag an deireadh stoptha agus mí-ádh ansan ar Choláiste Chiaráin ag an deireadh. Ar fóraoil a deir an maor. Ó bhí seansanna agus seansanna go leor istigh ansan. Sin an seachtú ceann atá imithe ar strae ag Coláiste Chiaráin. Tá fear Bhaile Átha an Rí sínte ansan, is dóigh liom gurb é ceann de na cosantóirí, sea, tá an cóir leighis ag teastáil. Gan aon scór fós feicthe ins an tarna tréimhse, an scór mar a bhí ag an mbriseadh, 1-7 i gcoinne 0-8, agus an buntáiste de dhá chúilín ag Coláiste Chiaráin. Anois tá Cian Donoghue thar n-ais ar na cosa. Níl aon chamán ag fear na Gaillimhe ansan agus tá sé sínte chomh maith ach seo chugainn Coláiste Chiaráin agus anois an buntáiste acu. Spás istigh ansan agus tá oscailtí anois b'fhéidir ann nach raibh níos túisce. Deis anso ag Coláiste Chiaráin ar chúl trasna théann siad á ag an deireadh stopadh níl an chontúirt glanta bhí seans ansan b'fhéidir ag an deireadh ag Anthony Ireland Wall ach tá sé fhéin sínte anois. Gortú a chur isteach air bhí seans ar chúl eile ag Coláiste Chiaráin. Tá sé imithe amach ag an deireadh le haghaidh buille 5 mhéadar agus 60 ach gortú chomh maith ag cur isteach ar Anthony Ireland Wall agus cúpla seans b'fhéidir cruthaithe ag Coláiste Chiaráin ar chúl nár thógadar le cúpla nóiméad anuas. Seans go mbeidh siad san ag cur isteach orthu roimh dheireadh na himeartha. Seo fear eile ón Choláiste na Toirbhirte, is Conor Lawless atá ann. Tá sé siúd gortaithe, tá sé siúd go breá thar n-ais ar na cosa ach Cóir leighis fós á chur ar Anthony Ireland Wall, an sár-chúl sin aige ins an chéad leath agus chím ansan go bhfuil Aaron McEvoy ag dul isteach chun focal a bheith aige le Brian Dowling, bainisteoir Choláiste Chiaráin, agus beidh an buille. 5 mhéadar agus 60. An t-am so ag Ben Whitty. Má sea, ní raibh rudaí b'fhéidir ag oibriú do Harry Shine agus an cinneadh déanta cúrsaí a sheinseáil ó thaobh cé a thógfadh an ceann so. Tá Anthony Ireland Wall fós sínte ansan agus cóir leighis á chur air agus beidh moill dá bhrí sin ar chúrsaí. Tá Ben Whitty ó Dhún Fearta, bhuel, cheap mé go raibh sé chun tarraingt féin, nó tá an cóir leighis fós ag dul ar aghaidh istigh ansan. Agus an réiteoir ag dul isteach chun féachaint an bhfuil sé go breá chun tosnú arís. Is dóigh liom go bhfuil agus tá an physio ag fágaint na páirce, tá Anthony Ireland Wall thar n-ais ar na cosa agus beidh an buille saor. B'fhéidir go bhfuil siad ag smaoineamh ceann gairid a thógaint, Coláiste Chiaráin, tá go leor ama tar éis a bheith acu chun é a phlé nó an gcuirfidh Ben Whitty thar an trasnán nó tá sé chun tabhairt fé aon cúilín, sea tá sé agus tá sé cláraithe aige! Ben Whitty leis an gcéad cúilín sa tarna tréimhse. An bhearna thar n-ais dtí 3 cúilín. Scóranna gann go maith sa tarna leath go dtí seo. Arís Coláiste Chiaráin chun tosaigh. Bhuel, b'fhéidir go bhfuil sé goidte thar n-ais ag an deireadh ag Baile Átha an Rí. Níl, mar go bhfuil obair mhaith déanta ansan ag Coláiste Chiaráin. Tá siad ag troid eatarthu ansan, an sliotar ag dul ó fhoireann go foireann. Ag an deireadh tá sé thar n-ais ag Aaron Niland, cóngarach don taobh líne. Tá calaois, ó, tá calaois ansan gan aon cheist. Sea, níl muintir Chill Chainnigh róshásta agus ní dóigh liom go bhfuil ceist ar bith fé sin. Beidh an buille saor ag an bhfear chéanna, cheapfainn. Agus seans aige an bhearna a laghdú go dtí péire arís. Anois Niland, tá sé ar an dtaobhlíne, idir an líne 45 agus 65. Seo ceann deacair ach scór ag teastáil. Níl aon scór sa tarna tréimhse go fóill ag Coláiste na Toirbhirte. Arís ní deas an liúraigh sin a bheith ina chluasa agus bataireáil ar na suíocháin is gach aon rud. Ardaithe ag Niland, treoraithe isteach ach sin freagra sárchúilín ansan ag Aaron Niland. An bhearna thar n-ais dtí péire. Más ea, cúilín an taobh san tarna tréimhse. Anois tá beirt cosantóir istigh ann, tosaí amháin, Coláiste na Toirbhirte ag iarraidh go rachaidh sé i bhfabhar an tosaí agus sin é an lántosaí Eoin Byrne ach ní oibríonn sé amach dóibh agus glanta ansan tré Tom McPhillips, fear Dicksboro, Coláiste Chiaráin anois ar an ionsaí. Agus b'fhéidir nach bhfuil na tosaithe ar an leibhéal a bhíonn sna cluichí go dtí seo, tá am fós. Donagh Murphy, fear Cheatharlaigh ag dul isteach, Murphy fós ag dul, cabhair ag teastáil, Murphy! Murphy! Á! Sárchúl ag Donagh Murphy! Ó raonaithe stua Laighean, urchar isteach sa líontán, an-chosúil leis an chúl a bhí ag Anthony Ireland Wall níos túisce, an modh díreach, theastaigh an cúl uaidh agus sin mar atá bainte amach ansan, urchar isteach sa líontán agus anois tá 5 chúilín eatarthu. Agus chím chomh maith go bhfuil Timmy Kelly sínte le gortú. Scór cinniúnach ansan ag Coláiste Chiaráin agus i bpreab na súl an bhearna sin méadaithe go dtí 5 chúilín. 2-8 le 0-9 agus chím go bhfuil lucht leanta Choláiste Chiaráin anois ag baint sásamh as an iarracht sin. Cóir leighis fós á chur ansan ar Timmy Kelly ach an réiteoir á rá, bhuel, níl Kelly go maith, tá sé ar leathchois, is dóigh liom go mbeidh air an pháirc a dh'fhágaint. Ach an réiteoir sásta ligean do chúrsaí dul ar aghaidh agus scór anois b'fhéidir ag teastáil go dóite ó Choláiste na Toirbhirte ach tá Coláiste Chiaráin ag neartú. Seo chugainn amach Bill Hughes. Ach an réiteoir á rá fan go dtí go mbeimid go breá ó thaobh uimhreacha agus ag an deireadh beidh an poc sleasa i bhfabhar Choláiste na Toirbhirte. Tá an t-athrú sin déanta ansan acu. Tá Bobby Murphy ag teacht isteach chomh maith ar fhoireann Choláiste Chiaráin agus is dóigh liom gurb é Aaron McEvoy atá ag fágaint na páirce más ea na hathruithe á dhéanamh agus anois ná riamh don dá fhoireann. Atá ag iarraidh Corn an Chrócaigh a thabhairt leotha. Anois an poc sleasa ag Coláiste na Toirbhirte. Niall Shortall tagtha chomh maith isteach ar an bpáirc. Taithí aige siúd ag imirt anseo le Seamróga Bhaile Héil, dar ndóigh, curaithe uile-Éireann sna club. Ó, an ceann seo ag preabadh, contúirt arís istigh anseo. Deis ar chúl eile ag Coláiste Chiaráin ach ag an deireadh, clúdach maith agus tá calaois ansan. Tá Conor Lawless, fear Bhaile Átha an Rí, sínte ansan agus seans go bhfeiceoimis cárta buí chomh maith. Tá an lánchúlaí fós sínte. Sea, tá an réiteoir chun labhairt ansan le Anthony Ireland Wall. Tá troid maith eatarthu istigh ansan agus beidh an buille saor ag Darragh Walsh ag an deireadh ach deir an clog go bhfuil 10 nóiméad caite sa dara leath. 2-8 i gcoinne 0-9. Ciallaíonn sé sin go bhfuil 5 cúilín eatarthu. Bhí péire eatarthu ag an mbriseadh. An cúl sin ó Donagh Murphy, bhuel sin scór cinniúnach. Agus is dócha sin an rud atá déanta ag Coláiste Chiaráin le cluichí le tamaillín anuas, cúl a aimsiú ag staid cinniúnach ins an cluiche. Coláiste na Toirbhirte. Beidh dianscrúdú orthu anois, tá calaois ansan agus calaois déanta ar Cian Donoghue. Fágfaidh siad fén Niland. Ar ndóigh níor bhuaigh Coláiste Chiaráin Craobh Laighean i mbliana agus an bua ag Coláistí Scoileanna Uíbh Fhailí orthu, 1-16 i gcoinne 1-14, sé scoil a tháinig le chéile agus a thug leotha Corn Uí Dhúill don gcéad uair riamh. Ach tháinig Coláiste Chiaráin thar n-ais, bua maith i gcoinne Naomh Raphael Bhaile Locha Riach sa chluiche ceathrú ceannais agus ansan taispeántas maith i gcoinne Phobalscoil Chaisil sa chluiche leathcheannais. Seo chugainn Niland, 4 chúilín go dtí so tráthnóna. Seo ceann siar ina leath féin den pháirc ach ní dóigh liom go bhfuil cruinneas aige ach tá sé coimeádta san imirt. Tá siad sa chearnóg, is cuma. Ó, níl rudaí ag dul i bhfabhar Bhaile Átha an Rí ag an staid áirithe seo den chluiche. 2-8 le 0-9. Cúl báire Stephen Minogue. Lucht leanta Choláiste Chiaráin ag amhránaíocht ins an slua trasna agus iad sásta a bheith chun tosaigh agus dosaen nóiméad caite ins an tarna tréimhse. Clippard arís. Smacht ag an deireadh ag Colin Counihan. Siar a théann sé dtí Michael Fallon. Ó, contúirt ansan ach éiríonn leo seilbh a choimeád. Aaron McDonagh. Dtí Tiarnán Leen, an captaen anois. Fuair sé scóranna maith sa chéad leath. Bearna ansan, pas cliste isteach dtí Aaron McDonagh. Ó, chaill sé an sliotar thar n-ais ar an tarna iarracht. Aaron McDonagh fós ag dul do Choláiste na Toirbhirte. An pas amach ansan agus deis anso b'fhéidir ar chúl ag Coláiste na Toirbhirte. Iarracht ag an deireadh ag Darragh McCartan. Imithe agus ar fóraoil is dócha. No, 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 buille 5 mhéadar go 60. Bhí contúirt ansan agus seans, b'fhéidir ar feadh soicind, ar chúl ag Coláiste na Toirbhirte. Iarracht san ag an deireadh. Imithe amach. Agus Niland le seans eile. 5 chúilín fós idir na foirne agus an t-am ag imeacht sa dara leath. Fuair sé buille saor ar an dtaobhlíne 3 nóiméad ó shin, an ceann seo iarracht 5 mhéadar go 60. Beagnach i lár páirce anseo i bPáirc an Chrócaigh tráthnóna atá ag feabhsú. Deis ag Niland an bhearna a laghdú, an ceann san ardaithe aige agus cruinneas arís aige. An cúigiú ceann aige siúd. An bhearna thar n-ais dtí 4 chúilín. Tá sé á choimeád sa chluiche iad. Deacair creidiúint nach bhfuil ach 4 scór feicthe againn ón mbriseadh, sé sin an cúl agus cúilín ag Coláiste Chiaráin agus 2 chúilín ag Coláiste na Toirbhirte agus 4 chúilín fós ag scarúint na foirne anseo óna chéile. Coláiste na Toirbhirte ag troid, ag teacht amach leis an gceann seo. Tá an lámh in airde ag an réiteoir. Ní bhfuaireadar aon bhuntáiste agus beidh buille saor ag an deireadh. Niland a rith thar n-ais. Bhí an cúl báire Darragh Walsh ag cuimhneamh chomh maith teacht amach. Fágfaidh siad fé Niland, an radar ag oibriú dó le cúpla iarracht anuas. ceann seo siar ar a líne 45 féin. Tá siad 4 chúilín chun deiridh, tá an dá cheann deireanach buailte go maith. Tá neart sa gceann seo, in airde san aer a théann an sliotar ag tuirlingt ach ag an deireadh bhí faid go leor aige. Ag an deireadh, ar fóraoil an séú ceann anois imithe ar strae ag Coláiste na Toirbhirte. 2, 8 le 0, 10 agus ceathrú uaire fanta sa chluiche. Buntáiste ag Coláiste Chiaráin. Blocáil maith déanta ansan ar Pádraig Neady. Pádraig na Bróise amach dóibh ag an deireadh. Glynn istigh ansan fé bhrú. Cosaint an-mhaith ag Conor Lawless. Seo sé ag an deireadh amach chomh fada leis an gcaptaen, Tiarnán Leen ó Chreachmhaoil. Tá sé siúd brúite amach agus, bhuel, ag an deireadh, níl aon rud mídhleathach ar an maor agus beidh an poc sleasa i bhfabhar Choláiste Chiaráin. Sin fear a thógfaidh ná Ben Whitty. Ardaithe go maith ag Whitty, ceann contúirteach imithe isteach ansan agus níl an seilbh glan ag éinne fós ach ag an deireadh tá. Tá sé thar n-ais ansan ag Harry Shine. Pas trasna ag Shine anois agus an ceann seo smachtaithe ag an ionadaí a tháinig isteach, sin é Bobby Murphy agus arís comhimirt iontach ansan ag Coláiste Chiaráin. Tá painéal maith acu, níl éinne leithleasach. Ach pas a thabhairt amach do dhuine in áit níos fearr. 5 chúilín eatarthu arís. Anois tá beirt ansan ó Choláiste na Toirbhirte. Ag an deireadh tá sé ag an bhfear lár páirce Leen. Pas tugtha uaidh go dtí a chomhimreoir lár páirce Matthew Tarpey. Tarpey! Arís, níl rudaí ag oibriú amach dóibh. Obair chruaidh á dhéanamh, ach ceann eile ansan ar fóraoil acu. Jeff Neary go dtí Pádraig Neady. Is maith ansan ag Neady, seans aige cúilín a thógaint é fhéin, an ceann so ardaithe agus tomhaiste go maith ag Neady. Ana-chúilín ach an iomarca spáis tugtha ansan dó agus an bhearna is mó anois eatarthu, sé chúilín idir na foirne. Scór maith ansan ag Coláiste Chiaráin agus ag Pádraig Neady. Anois an cúl báire ag teacht amach, níl, ó, fágfaidh sé, yeah, tógann an cúl báire an ceann seo. Sin é Stephen Minogue, mar sin níl ach dhá chúilín aimsithe ag Coláiste na Toirbhirte ins an tarna leath, Niland leis an dá cheann, iarracht 65 agus buille saor agus an cúl cinniúnach dar ndóigh ag Murphy do Choláiste Chiaráin. Ach cúpla scór maith freisin ag Neady agus ag Bobby Murphy. Agus iad in áit mhaith ag an staid seo, dhéarfá. Seo chugainn Stephen Minogue. Sé chúilín eatarthu, dosaen nóiméad fágtha i bPáirc an Chrócaigh i gcluiche ceannais Chorn an Chrócaigh. Minogue. Ceann maith curtha isteach aige siúd sa bhearna baol istigh ann, brú istigh ann agus, bhuel, níl sé ag éinne go fóill ag an deireadh. Smacht, níl sé smachtaithe ag Coláiste na Toirbhirte. Thar n-ais ag Coláiste Chiaráin agus ag Anthony Ireland Wall agus á, sin scór den scoth ag Ireland Wall arís. Ana-thaispeántas tugtha uaidh anso tráthnóna. Agus Coláiste Chiaráin anois ag tarraingt leotha. Athrú á dhéanamh anois. Ag an dá thaobh agus an t-am ag imeacht, 11 nóiméad fágtha de ghnáth-am ach 7 gcúilín. Sé chúilín eatarthu, deis anois ag Coláiste na Toirbhirte ach arís an iarracht sin imithe ar thaobh na láimhe deise agus ar fóraoil. Anois Coláiste Chiaráin, Neady leis an iarracht sin. Bhfuil an réiteoir ag oibriú don cheann seo? Níl. An t-ochtú ceann ar fóraoil anois ag Coláiste Chiaráin. Sea, 2-11 i gcoinne 0-10 an scór deireanach ceart agus seo chugainn Coláiste na Toirbhirte, Conor Lawless, an lánchúlaí ach an pas deireanach arís imithe ar strae agus clúdach maith istigh ansan ag Neadaí. Amach arís le Coláiste Chiaráin, an t-ionadaí Niall Shortall. Cad é mar imreoir le tabhairt isteach, gortú ag cur isteach air le seachtainí beaga ach an dualgas cosanta anois ag titim siar ansan ar Cian Donoghue ó Bhaile an Rí agus, bhuel, tá scór ag teastáil uathu ag an staid seo den chluiche. Iad 7 gcúilín chun deiridh. Cúl i ndáiríre a theastaíonn. Seilbh ag Niland. Ar an dtaobhlíne, geall leis ach an iarracht sin ar thaobh na láimhe clé agus ar fóraoil an t-ochtú ceann agus níl rudaí ag dul i gceart dóibh tráthnóna. Sinn imithe isteach sa 10 nóiméad deireanach de ghnáth-am agus ag an staid seo, cuma na maitheasa ar Choláiste Chiaráin. Muna bhfaigheann Coláiste na Toirbhirte cúpla scór mear chun teacht thar n-ais sa choimhlint, Minogue arís. Ó, sárghabháil ansan agus arís Aaron McDonagh, cluiche maith imeartha aige siúd tráthnóna. Buille saor bronnta ag an réiteoir Johnny Murphy. Ní raibh aon cheist fé. Sodar siar atá Niland. Á, ní haon mhaith é sin. Ní raibh Niland pioc sásta leis sin. Chonaiceadar go raibh Matthew Tarpey leis féin agus tá seans ag Tarpey Nuair nach bhfuil rudaí ag dul i gceart duit, ní bhíonn siad ag dul i gceart duit. B'in sampla, bhí spás Pháirc an Chrócaigh aige ar fóraoil, an naoú ceann ar strae. Agus déarfainn go bhfuil Brian Dowling mar bhainisteoir sásta go maith ag an staid seo. Bhí Coláiste Chiaráin in gach cluiche ceannais Chorn an Chrócaigh ó 2014, 8 gceann i ndiaidh a chéile, tógadh amach blianta Covid dar ndóigh. Bhuadar 5 as an 7 gceann deireanach ach chailleadar craobh na bliana seo caite i gcoinne Ardscoil Rís, 1-17 i gcoinne 0-15 agus mar a bhí an bainisteoir á rá i rith na seachtaine, níl bonn uile-Éireann ag aon cheann de na himreoirí seo, deis ar scór, an ceann san ag an deireadh gairid isteach dtí Darragh Walsh. Ó, deacrachtaí ansan agus oibreoidh sé amach i bhfabhar Killian Doyle. Doyle, fad na talún ansan. Coláiste Chiaráin láidir ansan, ardaithe ansan ag Harry Shine. Shine fós ag dul, an pas tugtha uaidh ach, bhuel, ní dleathach a deir an réiteoir, an pas agus na Faoláin ag teacht isteach. Tuigeann siad b'fhéidir go mbeidh greim bia, go bhfuil an cluiche ag teacht chun deiridh anso i bPáirc an Chrócaigh agus beidh an buille saor ag Coláiste na Toirbhirte. Tá 7 gcúilín eatarthu. Gan ag muintir na Gaillimhe ach 2 chúilín ins an tarna tréimhse, beidh díomá orthu leis an taispeántas scórála sin. Coláiste na Toirbhirte fé bhrú arís ansan agus obair mhaith déanta ag Shortall. Pas amach go dtí Killian Doyle, an comh-chaptaen, an ceann san treoraithe thar an trasnán agus, bhuel, tá siad ag tarraingt leo anois. Cúl ag teastáil ó Choláiste na Toirbhirte i ndáiríre má tá aon seans chun a bheith acu. Ón dtaobhlíne, seans ar scór an ceann san curtha isteach agus cláraithe! Bhuel, sin an iarracht ar fad. Uillinn ghéar go maith ach ag an deireadh, an fhear sásta, an bhearna thar n-ais go dtí 7 gcúilín. Am fós sa chluiche. Braithim go bhfuil cúl ag teastáil má tá aon seans chun a bheith ag Coláiste na Toirbhirte. Chailleadar cluichí ceannais na blianta 2018 agus 2019 i gcoinne Coláiste Chiaráin agus seo chugainn anois iad. Shane Monaghan. Anois tá Cian Donoghue le seilbh ach tá beirt in aice leis agus buaite thar n-ais ag Coláiste Chiaráin agus anuas air sin tá buille saor pioctha suas chomh maith agus an réiteoir chun cárta buí a bhronnadh ar Donoghue chomh maith, ceapaim. An t-am ag imeacht, 5 nóiméad go leith de ghnáth-am fágtha agus an buille saor i bhfabhar Choláiste Chiaráin. Tá an lucht leanta breá sásta san ardán, thíos in Ardán Uí Ógáin thall agus tuigeann siad iad atá in uachtar. Tá 7 gcúilíní. eatarthu, 2-12, 0-11 agus 5 nóiméad fágtha sa chluiche an ceann seo. Bhuel, caithfidh siad é a bhogadh siar. Tá Ben Whitty chun é a thógaint agus, bhuel, níl aon deitheanas air agus dé chúis go mbeadh grian anois ag bagairt teacht amach i bPáirc an Chrócaigh. 5 nóiméad glan fágtha. Whitty tar éis an ceann san a dh'ardach. Ní dóigh liom go bhfuil sé fada go leor. Ceann contúirteach istigh ansan ach ag an deireadh, ann chun clúdach tá Conor Lawless. Fear maith. Anois chomh fada le Matthew, nó Matthew, ní Matthew Tarpey, Tiarnán Leen. Agus ag an deireadh an ceann san, bhuel, níl rudaí ag oibriú amach do Choláiste na Toirbhirte agus thar n-ais Coláiste Chiaráin. Cóngarach don líne. Anois ag muintir Bhaile Átha an Rí. Ceann contúirteach ag dul isteach ansan idir bheirt atá sé ach ag an deireadh, ó, an-chosaint istigh ansan agus away leo. Coláiste Chiaráin arís. Anois, solas na gréine againn ar Lá 'le Pádraig. Ceann seo ag Pádraig Nady, an imreoir is ea é siúd. Cosantóir maith agus is breá leis rith chun cinn chomh maith. Ar an dtaobh eile, Aaron McDonagh agus cluiche maith imeartha aige siúd agus buille saor eile ansan a deir Johnny Murphy. 4 nóiméad fágtha. Anois tá Odhrán Burke ag fágáil na páirce agus Nigel Kelly ag teacht isteach ar fhoireann Choláiste na Toirbhirte. Tuigeann siad seo iad na seansanna deiridh anois. Caithfidh siad cúl nó b'fhéidir dhá cheann a dh'fháilt má tá aon seans chun a bheith acu. Tá am fágtha. Ní mórán é anois. Tá Darragh Walsh tagtha amach an ceann seo a thógaint. É a chur isteach sa chearnóg is dócha an plean. Ceann ard ag tuirlingt i gcónaí istigh ann agus sin an rud deireanach a bhí uaidh. An deichiú ceann ar fóraoil ag Coláiste na Toirbhirte agus le gach aon cheann acu sprid na foirne ag ísliú mar go bhfuil an bhearna sin fós eatarthu, 7 gcúilín agus 3 nóiméad fágtha. Buille amach fad na talún ansan. Ag iarraidh é a smachtú tá Harry Shine. Ní éiríonn leis blocáil maith déanta ansan ag Coláiste Chiaráin ach tarraingt geansaí a deir an réiteoir agus beidh buille saor. Tá ionadaí eile ag teacht isteach ar Choláiste fhoireann Choláiste Chiaráin san uimhir 17, Seán Hunt atá ag teacht isteach agus ag fágáil na páirce. Is dóigh liom go bhfuil Anthony Ireland Wall ag imeacht den pháirc. An-chluiche ar fad imeartha aige siúd. I ngeallúntacht sa bhfear, cúl den chéad scoth sa chéad leath aige, gach aon rud tugtha aige sa chluiche, cosa úra ag an staid seo. Anois an buille saor tógtha, 2 nóiméad agus 20 soicind fágtha sa choimhlint. Cúl ag teastáil ó Choláiste na Toirbhirte má tá aon seans ar aon chor chun a bheith acu. 7 gcúilín eatarthu. Siar a théann siad. Ag iarraidh é a smachtú ansan tá Matthew Tarpey. Seilbh i gcónaí ag Tarpey. Ag bogadh níos fearr deis ansan. Ceann íseal ansan ag Aaron McDonagh. Bhí neart go leor san iarracht. Ach ag an deireadh, ar dheis agus ar fóraoil arís agus ionadaí eile ansan ag teacht isteach fhoireann Choláiste na Toirbhirte. Agus, bhuel, deir an clog go bhfuil fé bhun 2 nóiméad den am fanta. Uimhir 20 atá tagtha isteach, sin é Oisín Quirke. Ní fhaca mé fós cé atá imithe den pháirc. Is dóigh liom gurb é Cian Donoghue, b'fhéidir. Leanfaimid leis an imirt. Coláiste Chiaráin arís in uachtar. Nady, blocáil maith déanta agus smacht thar n-ais ansan ag Colin Counihan. Dul ar ruathar, Counihan, ó, blocáil iontach ar an dtaobh eile ag Coláiste Chiaráin tré iarracht Seán Hunt agus amach le Coláiste Chiaráin arís. Níl siad chun aon rud a thabhairt uathu go héasca ansan ag deireadh na himeartha. Tá siad 7 gcúilín chun tosaigh. 2-12 le 0-11 an chraobh buaite 3 bhabhta agus 20 go dtí seo ach an ceann seo uathu á pas álainn cliste isteach ansan chomh fada le Ted Dunne. Ciúin go maith sa chluiche go dtí seo, seans aige ar scór, casann sé an ceann seo, cláraithe aige agus an, bhuel, leis sin, cúilín eile in áirithe is tú ag rá, tá 8 gcúilín eatarthu, Ted Dunne ansan agus, bhuel, cuma na maitheasa anois ar Choláiste Chiaráin gan aon cheist. 8 gcúilín eatarthu agus sinn ag dul isteach in am cúitimh gorta. Beidh 4 nóiméad le cur leis an 60 anseo i bPáirc an Chrócaigh agus. Agus é sin díreach fógartha anseo ach tá bearna d'8 gcúilín eatarthu. Ní sliabh é ach b'fhearr do Choláiste na Toirbhirte scóranna a aimsiú go mear má tá aon seans chun a bheith acu ach arís an-chosaint istigh ansan ag Coláiste Chiaráin. Iad ina máistrí ann. Sin imithe isteach sa chéad nóiméad den am cúiteamh gorta agus Stephen Minogue chun an ceann seo a thógaint do Choláiste Chiaráin. Gan ach aon fhoireann amháin ó Chonnacht tar éis an chraobh seo a bhuachaint, b'in siar i 1995 nuair a bhuaigh cumann nó club nó foireann nó scoil ba cheart dom a rá, Naomh Raphael. Níl sé déanta againn ó shin agus Ní fheicimse go mbeidh an corn ag dul thar sionainn anocht mar go bhfuil Coláiste Chiaráin in áit mhaith, 2-13 le 0-11, 8 gcúilín idir na foirne agus an t-am ag imeacht. An-obair arís ag Jeff Neary. Siar chomh fada le Donagh Murphy. Cúl luachmhar aige siúd sa dara leath. Agus an t-am ag imeacht, 3 nóiméad den am cúitimh gorta fágtha anseo i bPáirc an Chrócaigh. Darragh Walsh, scaoilfidh sé leis an gceann seo isteach san áit chontúirteach arís agus dá bhfaightear an lámh a chur in airde, bhuel, déanfaidh ach fear Chill Chainnigh babhta amháin eile agus an buntáiste tugtha chomh maith ag an réiteoir agus níl aon cheist anois, calaois eile ansan díreach os comhair an réiteora agus tá an-smacht i ndáiríre ag Johnny Murphy ar chúrsaí cluiche spórtúil i ndáiríre ach ceapaim go bhfuil Pádraig Neady tar éis gortú a phiocadh suas ansan agus beidh moill bheag eile ar chúrsaí ansan. Agus 61 nóiméad go leith caite ach cuma na maitheasa mar a bhí le tamaillín i ndáiríre ar Choláiste Chiaráin ó chathair Chill Chainnigh chun an chraobh seo a thabhairt leo arís agus Corn an Chrócaigh a thógaint thar n-ais go dtí Cill Chainnigh. An-dhíomá orthu an chraobh a chailliúint anuraidh i gcoinne Ardscoil Rís. Ach i mbliana, iad níos fearr agus an dá chúl luachmhar ag staideanna cinniúnacha i ndáiríre sa chluiche, an chéad cheann ag Anthony Ireland Wall díreach roimh leath am agus ansan an tarna ceann urchar ag Donagh Murphy. Cóir leighis fós ag teastáil ansan agus cím go bhfuil athrú eile le bheith déanta ar fhoireann Choláiste Naomh Chiaráin. Deas deis a thabhairt d'imreoirí a bhí moill sa mbreis ansan. Ben Whitty ag fágáil na páirce, Seán Keenan atá tagtha isteach agus ag an deireadh beidh deis ag Stephen Minogue an buille saor a thógaint. Cluiche maith imeartha aige siúd anso tráthnóna agus an ceann san contúirteach imithe isteach arís ansan. Smacht ag an lántosaí, deis ansan ar chúl, neadaithe sa líontán ag Ted Dunne. Cúl eile ansan ag Coláiste Chiaráin ag fíordheireadh na himeartha. Bhí sé ciúin go maith sa chluiche go dtí seo. Tá cúl eile aimsithe ansan ag Coláiste Naomh Ciarán. Chas sé urchar íseal isteach sa líontán. Sin sin anois mar chluiche. Tháinig sé sin go léir ón mbuille saor a thuirling sa chearnóg smachtaithe ag Dunne agus críochnaithe go snasta agus sinn sna soicindí deireanacha anseo i gcluiche ceannais Chorn an Chrócaigh a bheidh gan cheist ag dul thar n-ais dtí Cill Chainnigh tráthnóna agus taispeántas den scoth tugtha ó Choláiste Chiaráin ag troid go dtí an deireadh. An fear seo, Glynn, bhí sé ar fheabhas sa domhan sa chéad leath agus trí nó ceithre chúilín den scoth aige agus iad ag troid go dtí an deireadh ansan. Beidh siad sásta le cúrsaí. Amach anois le Aaron McDonagh. Tiocfaidh sé ag an deireadh isteach go dtí an t-ionadaí a tháinig isteach le Tamaillín, Shane Monaghan agus an ceann san ag Shane Monaghan. 10 gcúilín glan eatarthu, an réiteoir ag féachaint ar an uaireadóir agus an fheadóg dheiridh séidte ansan. An chraobh agus Corn an Chrócaigh tugtha leo ag Coláiste Chiaráin, ana-thaispeántas tugtha uathu i Sín na Curaithe agus craobh uimhir a 24 bainte amach acu, an scoil is iomráití ó thaobh scoil, ó thaobh iomáint na gcoláistí tarna leibhéal, níl aon cheist fé, iad a bhí níos fearr 2 nó 3 13 i gcoinne 0 12 ag an deireadh, a chríochnaigh sé 10 gcúilín eatarthu ach cúl ag teacht dóibh ag amanta cinniúnacha sa chluiche, Anthony Ireland Wall sa chéad leath agus an dá cheann sa dara leath, Donagh Murphy agus an urchar ag an deireadh ansan ag Ted Dunne ag tabhairt an bua d'fhoireann Brian Dowling anseo i bPáirc an Chrócaigh. Beidh siad ag ceiliúradh anocht. Muintir na Gaillimhe díomách, throid siad ach i ndáiríre níor éirigh leo b'fhéidir na himreoirí móra a thabhairt isteach. ins an imirt agus ins an scóráil inniu ach ar an lá bhí muintir Chill Chainnigh níos fearr agus an chraobh tugtha leo ag an deireadh. Ar ndóigh na comhchaptaein Killian Doyle agus Harry Shine a bheidh ag dul go dtí Céimeanna Uí Ógáin sar i bhfad chun Corn an Chrócaigh a bhailiú eatarthu agus tá mé cinnte go mbeidh siad thar a bheith sásta. Taispeántas iontach tugtha uathu anseo. Iad ina máistrí, níl aon cheist, déanfaimid comhghairdeachas leo. Agus a lucht leanta ó Choláiste Chiaráin anois ag dul isteach ag bailiú cóngarach don mbronnadh. Na busanna agus na tuismitheoirí agus seana-thuismitheoirí agus cairde agus gaolta go léir anseo ó na scoileanna ar fad. Cuimhnigh an cluiche peile buaite Corn Uí Ógáin níos túisce go héasca ag Scoil na mBráithre Críostaí ón Ómaigh. Bhíodar ar fheabhas sa Domhnach agus an chraobh tugtha leo go héasca agus i ndáiríre bua éasca go maith ag an deireadh chomh maith ag Coláiste Chiaráin ó Chill Chainnigh agus taispeántas maith tugtha uathu 3 13 i gcoinne 0 12 ag an deireadh agus ní hamháin go raibh an tosaí acu ach bhí an-chosaint arís ag Coláiste Chiaráin agus cím ansan dul in airde na céimeanna foireann Choláiste Chiaráin thar a bheith sásta. Corn an Chrócaigh anois le bheith bronnta orthu agus craobh uimhir a 24 stair arís á dhéanamh anseo i bPáirc an Chrócaigh. Agus cuimhnigh ar na himreoirí iontacha acu a bhí ag Coláiste Chiaráin thar na blianta. An-chuid acu a chuaigh ar aghaidh ag imirt le Cill Chainnigh agus tá mé cinnte go bhfeicfimist an-chuid acu ag dul ar aghaidh ag caitheamh geansaithe Chill Chainnigh sna blianta romhainn amach. Ach sé seo lá Choláiste Chiaráin agus na comhchaptaein anois, Killian Doyle agus Harry Shine. Corn an Chrócaigh a ghlacadh thar ceann Choláiste Chiaráin. Johnny Murphy, taispeántas agus bhí an-chothrom i ndáiríre cluiche thar a bheith spórtúil a bhí againn anseo i bPáirc an Chrócaigh. Agus fear buíochas gach do lucht Pháirc an Chrócaigh as na háiseanna agus céard a chur ar fáil ansan tráthnóna iontach deis a thabhairt d'imreoirí óga bheith anseo dar ndóigh seo lá a bhíodh ag na clubanna ach iontach anois nuair atá an féilire seo anseo go bhfuil deis ag na scoileanna agus ag imreoirí óga a bheith ag imirt anseo i bPáirc an Chrócaigh Lá 'le Pádraig. Ní dhearúdfaidh siad go deo an lá seo agus na cuimhní maithe ag Coláiste Chiaráin ach go háirithe agus an chraobh tugtha leo arís anseo tráthnóna. 3 bhua as a chéile acu ar Choláiste na Toirbhirte, Baile Átha an Rí. Dul dos na bainisteoirí ar an dá thaobh agus lucht roghnóirí Paul Hoban, Michael Rourke agus Cathal Moore do Choláiste na Toirbhirte agus Michael Walsh, Richie Ruth agus Brian Dowling Coláiste Chiaráin, na daoine a thugann an t-am dos na himreoirí óga chun na scileanna a thabhairt ar aghaidh dóibh agus ní amháin scileanna iománaíochta ach scileanna saoil agus cabhrú leo mar dhaoine óga ag fás aníos agus na laethanta maithe a bheith leis na laethanta. Bhuel, lá maith é do Choláiste Chiaráin agus. Killian Doyle agus Harry Shine ag ardú Corn an Chrócaigh anseo i bPáirc an Chrócaigh. Comhghairdeachas leo, aireoimid cúpla focal anois uathu. An-áthas orthu go cinnte an chraobh agus an corn a bheith tugtha leo. Corn uimhir a 24 ag Coláiste Chiaráin. Agus gach ansan Coláiste na Toirbhirte as an gcluiche spórtúil a thugadar, níl ceist fé, cluiche spórtúil. Buíochas á ghabháil ansan ag Harry Shine agus ag Killian Doyle leis na daoine a chabhraigh leo teacht go dtí an staid seo, ní hamháin sa scoil ach ina gclubanna i gCill Chainnigh agus i gCeatharlach agus i Laois chun teacht go dtí an lá mór seo, na daoine a thraenáil iad thar na blianta ó aois an-óg agus tuismitheoirí agus iad siúd a thiomáineann chun traenála iad, é sin an-thábhachtach ar fad do dhaoine óga. Iad atá sásta Corn an Chrócaigh thar n-ais i gCill Chainnigh, an scór deireanach anseo i bPáirc an Chrócaigh, tá sé buaite, agus buaite go héasca ag Coláiste Chiaráin, 3-13 ag Coláiste Chiaráin, 0-12 ag Coláiste na Toirbhirte. Comhghairdeachas le Coláiste Chiaráin. Leis an ceann seo smachtaithe go hálainn arís ag Harry Shine. Scil aige Shine an ceann seo curtha isteach thar an trasnán aige. Bhfuil sé goidte thar n-ais aige lántosaí Eoin Byrne. Pas tugtha uaidh ansan amach chomh fada le Tiarnán Leen agus an ceann san tomhaiste go maith aige. Cliste isteach ansan a théann sé agus seans ansan ar scór an ceann sin cláraithe thar an trasnán tá bhfuil nó bhfuil? So den pháirc. Bhuel tá Glynn tosnaithe go maith níl aon cheist fé. Rory Glynn, ó fear clárach an tríú cúilín aige siúd. Anthony Ireland Wall arís, mar a dúirt mé, ingeall iontach sa bhfear seo. Seans ar chúl Anthony Ireland Wall! A leithéid de chúl ansan aige! An babhta seo ag Conor Lawless. Isteach sa lár. Deis ag an bhfear lár páirce Matthew Tarpey. Tarpey thar an trasnán! Ceann eile ag Coláiste Chiaráin agus é sin smachtaithe ag Rory Glynn. An-thaispeántas céad leatha, 3 chúilín go dtí seo. Sin an ceathrú ceann agus scór an chluiche ansan. Donagh Murphy, fear Cheatharlaigh ag dul isteach. Murphy fós ag dul, cabhair ag teastáil. Murphy! Murphy! Ó! Sár-chúl ag Donagh Murphy! Ó ré na. Harry Shine. Pas trasna aige Shine anois agus an ceann seo smachtaithe ag an ionadaí a tháinig isteach, sin é Bobby Murphy agus arís. Ag Coláiste na Toirbhirte. Thar n-ais ag Coláiste Chiaráin agus ag Anthony Ireland Wall agus á, sin scór den scoth ag Ireland Wall arís. Pas amach go dtí Killian Doyle, an comhchaptaen, an ceann san treoraithe thar an trasnán agus, bhuel, tá tráthnóna agus an ceann san contúirteach imithe isteach arís ansan, smachtaithe ag an lántosaí, deis ansan ar chúl, neadaithe sa líontán ag Ted Dunne. Bheith leis na laethanta. Bhuel, lá maith é do Choláiste Chiaráin agus Killian Doyle agus Harry Shine.